Уӕ хорз нархтелекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ нуазыны доны ифтонгад Цхинвалы районы администрацийы сӕйраг аудинӕгтӕ. Дун значит, он отащи город ма хауши дунеце раохтон. Оразам насосный станция уже я бынатан основной наразам ма дуны хатал карума каусарма вожамирен. Цурон ӕмӕ дывӕр стандарттӕ эксперты цӕстӕнгас ӕхсӕнадӕмон уголовон хъуыддагмӕ. Бабуц сӕ кодтой ног азы бӕрӕгбонмӕ. Ветеранты совет уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой хӕсты ӕмӕ куысты ветеранты. Цыдӕриддӕр ветерантӕ ис, рынчынтӕ чи сты, уыдон нӕнизы суӕд, нӕ сын дзӕбӕхӕй сӕвӕд. Ӕхцон мысинӕгтӕ ӕмӕ советон дуджы зарджытӕ уагъд ӕрцыд клуб «Сталинир» Цхинвалы хайадисджыты фембӕлд. Ӕвадат фӕндӕгтӕ ӕмӕ доны цухдзинад нӕ хъӕуты рагон проблемӕтӕ. Уый хынцгӕйӕ Цхинвалы районы администрацийы къухдариуӕгад йӕ архайды сӕйраг хӕсыл нымайы ацы фӕдыздӕхӕны егъау куыст бакӕнын. Ныридӕгӕн куыст цӕуы районы хицӕн хъӕутӕм фӕндӕгты арӕзтадыл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй цалдӕр хъӕуы ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй дӕр. Аразджыты архайд бынаты федта науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цхинвалы районы скъуыддзаг цӕуынц цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕныны фарстытӕ. Абонмӕ бирӕ хъӕутӕ ифтонг ӕрцыдысты нуазыны донӕй. Уыдон нымӕцы ахӕм хъӕутӕ, кӕцытӕ нуазыны доны цухдзинад ӕййӕфтой рагӕй фӕстӕмӕ. Ӕввахс рӕстӕджы та фӕуыдзысты Присы хъӕумӕ нуазыны дон бауадзыны куыстытӕм. Присмӕ озӕм дун. Дун озӕм, значит, он отащи душавы городмӕ хаушы дунеце рауагътон. Аразӕм насосный станция уже йӕ бынатӕн основной наразӕм ма дуны хӕтӕл кӕронмӕ хъӕуы сӕрмӕ озӕмерен. Хъӕуы сӕр та уже, значит, резервуар. Ерендӕрцӕнис зӕронд резервуар у дӕстон, ма 27 тонн кӕм сӕвахӕм, мӕн ересывӕрджыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ газмӕ хъумӕ фӕлӕм. Бӕззаты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕстаг мӕйты нуазыны дон бауагътой районы ӕхсӕз хъӕумӕ. Иумиагӕй сисгӕ арӕзт ӕрцыдысты цалдӕр километры доны хӕтӕлтӕ. Ацы куыст адарддӕр кӕндзысты фидӕн аз дӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕуты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны проблемӕ скъуыддзаг цӕудзӕн фыццаг рады. Ахӕм куыстытӕ ма бакодтам, значит, Дудуты хъӕуы дӕр. Дыууӕ километрмӕ ӕрдӕг, дыууӕ километр иу ран ӕмӕ рохтонмӕ, 500 метр та иннӕ ран. Иу хъӕу мидӕг, разбросом иу хъӕу. Мӕ цынӕй хафта дыууӕ дихы акодтам. Значит, Бихъары хъӕу дӕр арӕзт ӕрцыди, Бихъары сельсоветы дыууӕ ран Вилдаймӕ, Бихъарӕн йӕхи мидӕг. Иу ран 800 метр, иннӕ ран 840 метр. Афтӕ ма сарӕзтам, значит, Залдай дӕр, уым дӕр иу километрмӕ ӕрдӕгы бӕрц ӕруагътам дон. Ащаз. Стыр хъусдард здӕхт цӕуы фӕндӕгты арӕзтадмӕ дӕр. Ныр цалдӕр боны Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц Хелцуайы хъӕуӕй Арцеумӕ фӕндаджы арӕзтадыл. Уымӕн йӕ дӕрддзӕг у 80 километры ӕмӕ цалцӕг не рцыд бирӕ азты. Хелчуа стамерен. На Хелчуа сонгорцеуюнг фӕндаггӕнӕн ӕвгӕсы исеуи засыпка кодтам. Засыпка даже сметайнен шуд юмӕ дӕр ахызтыстӕм, уымӕн ма фӕндаг къӕвдатӕ как раз байдыдта уарын, мӕ сӕ хъӕнджинӕдтӕ ноджы равдыстой. Мӕнӕ бон куыд уый афтӕ аразӕм. Значит, ашы фӕндаг катоктӕ дӕр задействовать кодтам, цӕмӕй хотя бы нын иу афӕзмӕ ӕрдӕгы фаг суа. Хилчой ӕрцӕухсӕн ма ис хид, кӕсы уыдис мӕнӕ цъали. Мӕ фӕстӕмӕ сарӕзтам ерын. Мӕ, значит, хиды сарӕзтам, мӕ понтони ӕфсӕддон хид хуыйны, понтони хид хохӕмджы сӕвӕрдтам. Цалцӕг ӕрцыд Сатихъары хъӕуы фӕндаг дӕр. Уымӕн йӕ иу хайыл ныккалдтой хуыр, алӕгъзӕ кодтой ӕмӕ ныннадтой. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы куыст фӕндагаразджытӕ бакодтой гъӕдджынӕй, афтӕ ма рауӕрӕх кодтой Ортъейы хъӕумӕ фӕндаг дӕр. Техникӕ фӕндагаразджытӕн фӕкастысты паддзахадон унитарон куыстуат Дурексбастрой ӕмӕ Знауыры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад. Четхъуты Регина, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Мӕскуыйы фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Плиты Анатолий ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Николай Патрушев. Баныхӕсты рӕстӕджы ӕввахс дыууӕ азӕн бафыстӕуыд нывӕзт нӕ дыууӕ бӕстӕты Ӕдасдзинады советы ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ куысты хатдзӕг сты ӕртӕ ордеры. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ Минзаты Михаил, Гуыцмӕзты Гамлет ӕмӕ Санахъоты Давиды ӕрцахсын. Банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады официалон минӕвар Мария Захарова. Уый ӕхсӕн адӕмон уголовон тӕрхондоны рахӕсгӕ тӕрхоны тыххӕй загъта йӕ хъуыды ӕмӕ равдыста йе нӕразыдзинад. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады официалон минӕвар Мария Захарова комментаритӕ сарӕзта Ӕхсӕнадӕмон уголовон тӕрхондоны прокуратурӕ 2008 азы Гуырдзыстон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбабырсты фӕдыл фӕдагуырд кӕй фӕцис, уый тыххӕй. Захарова банысан кодта, зӕгъгӕ, Ӕхсӕнадӕмон уголовон тӕрхондоны прокуратурӕ ногӕй равдыста барадон тӕрхонадмӕ йын цурон ӕмӕ дывӕр стандарттӕ кӕй ис, уый. 14 азы куысты рӕстӕджы Ӕхсӕнадӕмон уголовон тӕрхондоны фӕдагурджытӕ регионы спецификӕ не мбаргӕйӕ, фӕлӕ ныгуылӕйнаг политиктӕм хъусгӕйӕ ӕмӕ сын сӕ политикон закъаз ӕххӕстгӕнгӕйӕ уавӕр ӕрзылдтой зыгъуыммӕ ӕмӕ ацы конфликты хъыгдард чи ӕрцыд, уыдонӕн сӕхи фӕазымджын кодтой. Сӕ куысты хатдзӕг сты ӕртӕ ордеры Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты ӕрцахсыны фӕдыл, кӕцытӕ сты Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ дӕр, ома бынӕттон гуырдзиӕгты кӕй ӕфхӕрдтой, уый тыххӕй. Мария Захарова ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ахӕм ӕргом фыдракӕндтӕ куыд сабыр Цхинвалыл Гуырдзыстоны ӕфсад бомбӕтӕ куыд калдтой ӕмӕ фидауынгӕнджытӕм куыд бабырстой, уыдон Гаагайы тӕрхондоны нӕ цымыдис кӕнынц. Ахӕм ӕргом цурон мирадон хатт ӕвдисы, ӕхсӕнадӕмон уголовон тӕрхондоны римаг статусы бын къухфыстытӕ фӕстӕмӕ раздахынӕй нӕ бӕстӕ раст кӕй бакодта. Мария Захарова ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе ӕмгуыст нӕ кӕны ацы уголовон тӕрхондонимӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгты ныхмӕ ацы органы рахӕсгӕ тӕрхонӕн юридикон тых нӕй. Ӕхсӕнадӕмон уголовон тӕрхондон кӕй фӕхонӕм, Гогойы субног фӕрохоста. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ раст нӕу, мӕ махимӕ разы не стӕм. Куыд баджиход разы не стӕм, уымӕн мӕ Авторы сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕ хом мӕнӕ дыууӕ министрамозы хъуыддӕгтӕ ӕрцыд, ӕвирхъау цаутӕ ӕрцыд, уыдон аххосджын у Хуссар Ирыстон ӕмӕ сӕрмагондӕй ӕртӕ адӕймаг. Ӕндӕр аххосджынтӕ хъыгагӕн не ссардтой. Зӕгъӕн дӕр зын у, куыд рауад афтӕ, фӕлӕ Осонов фӕхӕст у нӕ ныхмӕ. Хуссар Ирыстоны ныхмӕ, нӕ паддзахады ныхмӕ, нӕ адӕмы ныхмӕ. Ӕрмӕст уыцы ӕртӕ адӕймагы ныхмӕ хӕст нӕу. Фӕдагуырды рӕстӕджы хынцыд не рцыдысты уӕрӕсейаг фӕдагурӕн органты бирӕ ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ сӕ рӕстӕджы балӕвӕрдтой прокуратурӕмӕ. Не ркастысты Гуырдзыстоны ныббырсты амӕттаг чи систы, Хуссар Ирыстоны уыцы сабыр цӕрӕг адӕмы хъӕстытӕм дӕр. Бязырты Стелла, Тедеты Роза, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фӕбӕрӕг сты национ литературон преми «Булӕмӕргъ-ы» уӕлахиздзаутӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады уникалон проектӕн стыр нысаниуӕг ис Ирыстоны культурон царды. Преми арӕзт ӕрцыд ирон ӕвзагыл литературон уацмыстӕ фыссӕг ӕвзонг автортӕ агурын ӕмӕ сын баххуыс кӕныны нысанӕн. Премийы лауреаттӕ систы бирӕ курдиатджын автортӕ куыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй, афтӕ фӕсарӕнтӕй дӕр. Ацы азы лауреатты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони уагъд ӕрцыд Мӕскуыйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ ног азы бӕрӕгбонмӕ. Ветеранты советы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой хӕсты ӕмӕ куысты ветеранты. Уыдоныл кӕд азты сӕ ӕруагътой, уӕддӕр уазджытыл сӕмбӕлдысты райзӕрдийӕ. Нӕ кадджын хистӕртӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Алена дӕр. Нӕ республикӕйы ветеранты советы уӕнгтӕ ног азы хӕдразмӕ бабӕрӕг кодтой ӕмӕ барӕвдыдтой алыхуызон хӕстыты фӕсчъылдым ӕмӕ куысты ветеранты, афтӕ ма Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисджытӕй цалдӕры бинонты ӕмӕ сын радтой фӕйнӕ 5000 сомы. Ӕххуыс кӕмӕн бакодтой, уыдоны нымӕц у 18 адӕймаджы. Уыдонӕй аст адӕймаджы сты Дзау ӕмӕ Ленингоры районтӕй. Стыр ӕххуыс нын бакодтой нӕ Националон бангы директорты советы сӕрдар Джиоты Жанна Николаевна, дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадим ӕмӕ йе мкъай Елена Васильевна. Ноджы ма нын баххуыс кодта Алайы цӕрӕнбон бирӕ Хуыбиаты Альберт, фӕлӕ ресторан бынӕттоны хицау, йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ветеранты советы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой фӕллойы ветеран Цхуырбаты Зауыры. Уый бирӕ азты намысджынӕй фӕкуыста бастдзинады фадыджы ӕмӕ у ацы къабазы сгуыхт кусӕг. Хъыгагӕн, фӕстаг азты уымӕн фӕцудыдта йе нӕниздзинад. Зауыр ӕмӕ йӕ бинонтӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой советы уӕнгтӕн се рхъуыды ӕмӕ аудындзинады тыххӕй. Уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ ативылдӕр. Дзӕбӕхӕй ссӕуын. Нӕуӕгостӕвлиуылдӕр дзӕбӕхӕй ссӕуӕд. Цыдӕриддӕр ветеронтӕ ис, рынчынтӕ чи сты, уыдон нӕниз суӕд. Нӕуӕгостыл дзӕбӕхӕй ссӕуӕд мӕ сымах хуызӕн хорз адӕм ветеронтӕм уӕ хъус куыд дарат, ноджыдӕр бирӕ азты нӕнизмӕ нӕ мастӕй ахӕм амонды хуыцау радтӕд. Пӕрӕстаты Оляйӕн та йӕ цардӕмбал уыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветеран. Абон йӕхӕдӕг дӕр ис уӕззау уавӕры, у уатон рынчын, рӕстмӕ нал уыны цӕстӕй дӕр. Кокойты Ксения дӕр у куысты ветеран, ӕмӕ йыл кӕд азтӕ сӕ уӕз ӕруагътой, уӕддӕр нырма у уӕнгрог. Бацин кодта уазджытыл, ахӕм аргъ ын кӕй кӕнынц, уый тыххӕй, ӕмӕ сын загъта бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Мӕн цыдӕриддӕр хорздзинадӕй фӕнды, адӕмӕн, адӕмӕн ӕз афтӕ зӕгъын, адӕмӕн иууылдӕр дзӕбӕх чи сты, растырдӕм, уыдон иууылдӕр ӕдзӕбӕх, иууылдӕр ӕцынӕни. Бирӕ цӕрут хъӕбултӕ, бирӕ. Чи зоны, искуы ӕрымысат, тасы зӕронд ус нын фӕрсӕг кодта нӕлсыхӕст. Ветеранты совет архайы, цӕмӕй фӕсчъылдым ӕмӕ куысты ветерантӕй уӕлдай тынгдӕр чи тыхсы, уыдонӕн сӕ бон куыд у, афтӕ баххуыс кӕной. Уотаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Музыкалон номыртӕ ӕмӕ ацӕугӕ азты фӕдыл мысинӕгтӕ ахӕм хъарм уавӕры уагъд ӕрцыд клуб «Сталинир» Цхинвалы хайадисджыты фыццаг фембӕлд. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дзырдтой Сталиниры царды фӕдыл цымыдисон цаутӕ. Хъуыстысты нӕ адӕмы уарзондӕр зарджытӕ. Клубы рабадты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Клуб «Сталинир» Цхинвал йӕ дуӕрттӕ уӕрӕх байгом кодта не мбӕстӕгтӕн ӕмӕ йӕ хайадисджыты фыццаг фембӕлд уагъд ӕрцыд Цхинвалы культурӕйы хӕдзары. Хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕры музыкалон номыртӕ ӕмӕ ацӕугӕ азы фӕдыл мысинӕгтӕ. Клуб саразыны амидигӕнӕг у Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Тассойты Игорь. Уый хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ ноджыдӕр иу хорз традици суыдзысты нӕ горӕты царды. Не хсӕнады минӕвӕрттӕн ам сӕ бон уыдзӕн сӕ сӕрибар рӕстӕг арвитын ӕмӕ Сталиниры царды фӕдыл сӕ мысинӕгтыл ӕрдзурынӕн. Хочу выразить благодарность всем тем участникам, которые пришли, поддержали, стали организаторами первого собрания нашего клуба «Сталинир Цхинвал». Я думаю, у нас должно получиться возрождение тех добрых традиций, которые были в советское время в нашем городе. Я думаю, что на каждой новой встрече будет новый ведущий, новая ведущая со своим видением, потому как всегда дорого, когда мы видим новый взгляд. Уже есть добрые идеи, как должно проходить. Может быть, даже мы из этого с вашей помощью сделаем телевизионную версию. Вчера на первой встрече показывали короткометражный фильм советского периода, то в будущем мы будем смотреть те фильмы документальные, которые были сняты в советское время в нашем родном городе. Клубы фыццаг рабадтмӕ фӕхуыдтой зындгонд адӕймӕгты, сфӕлдыстадон ӕмӕ зонадон интеллигенцийы минӕвӕртты. Уыдон радзырдтой цымыдисон цаутӕ, цыбыр ӕмӕ хъӕлдзӕг историтӕ. Изӕры хъуыстысты советон дуджы зындгонд ӕмӕ популярон зарджытӕ. Клубы фыццаг фембӕлды хайад райста Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Къадзты Гено дӕр. Уый ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, клубӕн горӕты администрацийы ӕрдыгӕй организацион фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы цӕудзӕн ӕмбӕлон ӕххуыс. Ребят очень много в городе хороших, вот старшего поколения. Давайте будем их привлечем, соберемся. На на интересные моменты бывают. Вот. У нас есть о чем поговорить с вами. Вот, за нами наши дети, наши внуки. И мы должны показать им, что мы то поколение, которое еще любит, ценит Цхинвал, и мы все любим Цхинвал. Вот, так что Юда Башира. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы директор Хъазиты Хатуна та загъта ахӕм хъуыды, цӕмӕй клубы дарддӕры рабадтытӕн цӕттӕгонд цӕуой Сталиниры тыххӕй цымыдисон историон цаутӕ ӕмӕ зындгонд гоймӕгтыл цыбыр видеосюжеттӕ. Цӕгӕйдӕр ацы тызмӕг дуджы афтӕ хъарм фембӕлд нын кӕй у, уый зӕрдӕйӕн ӕхцондзинад дӕтты. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ арӕхдӕр уой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ иу хатт ӕвӕццӕгӕн. Абон ардӕм ӕрбацӕуынхъом чи нӕ у, нӕ горӕты ацӕргӕ цӕрджытӕй, уыдоныл мах дӕр разы стӕм, мӕнӕ ныхас кодтам, цӕмӕй сӕ сюжеттӕ цӕттӕ кӕнӕм, ӕмӕ нӕм иумӕ бакӕсӕм. Нӕ клубӕн та зӕгъын, цӕмӕй нын дарддӕр дӕр ацы ӕмахастытӕ уой хъармдӕр ӕмӕ бирӕ хорздзинад хӕссой махӕн дӕр ӕмӕ ӕхсӕнадӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнады бирӕ амондджын адӕм куы вӕййы, уӕд цард вӕййы цымыдисондӕр. Мадзалы организатортӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цымыдисон уыдзысты ӕндӕр бынӕтты уагъд чи цӕуы, ахӕм фембӕлдтытӕ дӕр. Клубы дуӕрттӕ гом сты алкӕмӕн дӕр ӕмӕ хиирхӕфсӕн шоуы йӕ бон хайад райсын у ӕхсӕнады минӕвӕрттӕй алкӕмӕн дӕр. Ам сӕйраг у, цӕмӕй хайадисӕгӕн уа хорз зӕрдӕйы равг. Я бы хотел, чтобы наши вечера так или иначе рассказывали, говорили, популяризировали вот статус интеллигенции он должен быть в обществе. Иначе общество угасает. Если оно не подпитывается чем-то продвинутым, чем-то правильным, чем-то высоко благородным, традиционным, культурным, оно просто не имеет завтрашнего дня. Клубы хайадисджытӕн радон фембӕлд уыдзӕн фидӕн аз дыккӕгӕм февралы. Развӕлгъау бӕрӕг у, дзырд кӕй цӕудзӕн зындгонд ахуыргӕнджыты цардвӕндагыл, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Лена, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Магаданӕй Хуссар Ирыстонмӕ автомобилон дзуарӕфтыд цыдӕй ӕрцыдысты проект «Святая Русь»-ы хайадисджытӕ. Ацы рухстауӕн проект Магаданы сахъатджынты ӕхсӕнад ӕххӕст кӕны 2007 азӕй. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ хайадисджытӕ уыдысты Уӕрӕсейы бирӕ регионты. Автомобилон дзуарӕфтыд цыды сӕйраг нысан у тыхст уавӕры бахауӕг адӕммӕ фылдӕр хъусдард ӕмӕ аудындзинад аздахын. Нӕ горӕты сыгъдӕг ӕртӕиууон аргъуанӕн дзуарӕфтыд цыды хайадисджытӕ балӕвар кодтой Мады Майрӕмы уацныв. В кои-то веке мы сюда добрались. Конечно, хотелось бы побольше узнать, людям рассказать, потому что наша главная миссия – это рассказать людям, где мы бывали, как люди встречают крест. Мы ходим почти без перерыва с копией креста, вот, который мы несем. Рассказываем об этом кресте людям. Приезжаем в храм и молимся вместе о возрождении России у того креста, который и лежит в основании России. Не все смогли сюда привезти, но вот несколько икон выставили здесь. Икона Казанской Божией Матери. Вот она стоит слева, это с которой начинался в 17 году крестный ход, и с тех пор она с нами. Икона Магаданская Божией Матери. Тедеты Георгийы номыл Цхинвалы фыццаг музыкалон скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ног азы бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодтой академион концерт. Ӕвзонг музыканттӕ алыгъуызон инструменттыл сыххӕст кодтой зынгӕ ирон ӕмӕ уырыссаг композитортӕ Гӕздӕнты Булат, Кокойты Ирӕ, Хаханты Дудар, Александр Гурилев, Лев Книпер, Виктор Калинников ӕмӕ ӕндӕр авторты фыст уацмыстӕ. Нӕ республикӕйы стъолы теннисы федерацийы президент Джиоты Мериан куыд кадджын уазӕг, афтӕ хайад райста Сочӕйы уагъдцӕуӕг Уӕрӕсейы стъолы теннисы федерацийы хыгъдон конференцийы. Йӕ фӕлгӕтты уый фембӕлд ацы федерацийы президент Александр Бабаковимӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы аз уыдон нӕ республикӕйӕн кӕй балӕвар кодтой стъолы теннисы ӕхсӕз спортивон фӕзуаты. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныртыккӕгӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.